Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang, mơguah anai dŏ ayŏng adơi gơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip gơmơi dŏ pơ Thái. Lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ kơ anih čar rơngiao lŏm ta kơ tơlơi arăng mưč mač. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơđung, lu ayŏng adơi ta thắc mắc hiư̆m pă gih ƀu huĭ djai ôh hă. Laih dơ̆ng gih ngă bruă anŭn hlơi hmư̆ gih. Laih dơ̆ng lu ñu lĕ arăng mưč ƀing ih, arăng ƀu kiăng kơ ih ôh. Tơlơi bruă gih ngă anŭn ñu lĕ arăng hơnai lĕ arăng pơkơdơ̆ng mă bruă kơđi čar lĕ arăng kriêp. Anŭn kah ñu jing bruă. Tơdah mơguah hao hao, tlam hao ƀu thâo jing ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu pơhiăp anai wĕ ñu, kơ kiăng tơña ih biă. Tui ih hăng kâo anai ih hmư̆ laih, tui arăng yet lĕ, ih hmư̆ laih, ñu lĕ ană ƀôn sang ta lĕ kơ ta. Ñu lĕ ih lĕ krŭ, krŭ ñu lĕ tlôn dlô dŏ ƀơi mthŏ ñu lĕ, ƀah lĕ krŭ. Sa hŏ, kơ ih ñu đăp kơ anŭn. Dua dơ̆ng lĕ ñu lĕ ƀing ih ƀu huĭ djai ôh hă. Anŭn ñu lĕ, dah arăng mă kơ ƀu lui ôh lah ñu lĕ. Tui anai hiư̆m pă lĕ ih kiăng yơh đăp pơ dua tơlơi anŭn, ană ƀôn sang ta ñu mưč kơ ta anai lĕ. Tơ anŭn sreh mă ñu. Pô ñu blŭ snăk lĕ. Pô ñu anŭn tui si kâo ƀuh anŭn. Pô ñu lĕ stress lĕ. Stress lĕ. Stress. Ñu rối loạn lĕ. Rối loạn lĕ. Kâo laĭ snăk lĕ. Yua, ih mơ̆ ƀu tơña. Ƀing tơdah brơi lŏn dai, či ngă cộng sản ñu pă. Sĕ kâo ƀuh klâo ƀuh pă ƀuh video lĕ. Ƀuh yơh. Snăn ñu mơ̆ pă tơ anăp brơi nao lĕ. Yuan ngă kơ yang ñu lĕ. Dù ai nói là nó nghiêm, lòng ta dù bất kỳ pă tơ. Yơh, yơh. Snăn. Ok. Kâo ƀuh ih. Ih lăng. Bao nhiêu tơlơi truh. Arăng kơ ƀăng mnuih, kơ ƀăng YouTube. Ƀă, ƀă. Pôlis ñu tơ, hiểu lĕ lŏ pơbĕt lŏ ngă lĕ. Ñu mơ̆ mă ôh tê. Snăn lĕ. Snăn, anŭn jing tal sa, kâo čang ñu mă ih, kâo sĭt ƀuh sĭt snăn. Sa. Dua lĕ, sĕ si ih laĭ. Ih ƀuh yơh. Si ngă, ñu laĭ tal dua si ngă ñu laĭ. Kâo ƀuh dah. Ñu laĭ lĕ ƀah kơ lĕ krŭ, tlôn dŏ ƀơi mthŏ, si ngă kơ krŭ anŭn ñu laĭ, anŭn lah. Ih ƀuh yơh. Si yang ñu laĭ, ñu yang ñu laĭ, yang ñu sut mi sut prăk si ngă. Yang ñu laĭ, hlơi hmâo phao, ƀuh yơh, ih yua phao, mơ̆ ta ƀôn sang kiăng ñu laĭ. Yua laih. Hlơi hmâo hŏng tơ ih, yua hŏng, hmâo kă, yua kă. Hmâo wang kŭk, yua wang kŭk, hmâo pel, yua pel. Hmâo tuah ia, yua tuah ia. Tơdah ih ñin ñŭk, rŏ ih srăk rê. Tơdah ih mơ̆ ƀuh djŏp ta anŭn, kơnơ̆ng ƀah anai ih, pơƀah ih. Ih đăm ngă kơ anai ih, ih đăm ngă kơ anai, ih đăm ngă kơ yang anai. Yang trai, yang sâu, snăn ih laĭ. Ƀuh yơh. Snăn mơ̆n anai. Kơnơ̆ng ƀah anai, kơnuk kơna yang jing sĭt ƀuh. Rŭng răng mă ai rŭng răng, plek eng ƀuh. Đang. Sĭt ƀuh lŏ tăm, yu răng ai tăm. Yang ngă yu hui mă ai rŭng. Lĕ tơ ƀuh lĕ. Atur ai arăng arăng arăng. Arăng iâu siam lăng. Lăng, ya dŏ, sĭt dŏ lăng. Sĭt arăng lĕ kơ sĭt ñu lăng. Lĕ sĭt dŏ arăng. Ơ ya. Ñu rŭng snăk. Snăn, jih jang tơlơi anŭn phung anŭn ñu thâo bi rai ôh. Ñu ƀu thâo ƀuh mơ̆n rai ôh. Lĕ ñu čang buôn mă sĕ si pơlai. Drơi, pla tơ̆ng mơ̆n lah, ñu pla pla, ñu pla pla. Ñu čang mă mơ̆ng ƀơ̆ng ƀuh. Ñu čang ñu tŭ tŭ kơ ñu. Ñu kăn mơ̆, ih ƀuh yơh. Tơdah atur ai ƀah ƀuh, ñu kăn mơ̆ ƀuh. Ăt jing Yuan, ăt Yuan ñu ñe mơ̆ ñu, ih ƀuh yơh. Tơdah ƀuh, ăt drơi mơ̆ atur ai ƀuh. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀing, anŭn ta ăt ih thâo mơ̆ jih jang. Tơdah djai, tơdah ñu pia tŭ drơi djai, Yuan jing mă djai ăt drơi mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn, đơ kâo, kâo mơ̆ ƀuh ôh yơh mơ̆. Dah kâo pơtŭt Yuan jing kăn kâo lĕ. Yơh, yơh. Dah kâo nao Yuan jing kăn kâo lĕ. Tui si kâo hŏng Aê Diê, lĕ tui si kâo hŏng Aê. Tơdah atur ai ñu pă kâo ƀu trăk ƀu djai. Snăn atur ai ñu đuaĭ kâo yơh. Tơdah ñu pơ̆i kâo, jing kâo srăng lĕ hlăm tơm năm, ơi, wăt tơ̆ sa anai. Snăn kâo ƀuh. Yơh lĕ. Snăn hlâo kâo blŭ kâo mĭn lĕ. Yơh lĕ. Hlâo kâo ngă kâo lăng lĕ. Kâo nao kơ anai yơh. Si ñu čang lač, lač, si ñu čang wĭt, wĭt, si ñu čang ngă, ngă. Dŏ kâo ƀu ngă, ngă, dŏ ñu ƀu kâo lui. Anŭn yơh. Ñu sĕ, klei Mi lĕ, klei Yuan lĕ. Ñu brơi đăng ký dŏ anŭn. Ñu brơi, ñu brơi ngă tin tức dŏ anŭn. Lu tăm yơh, kita. Lĕ anŭn, anŭn, kâo yơh, yơh ngă, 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 ngă. Ơ lah. Chưa chắc đâu ta. Ơ lah. Yuan lĕ, ui lah. Sĭt ngă ih thâo. UN là trên hết. Lĕ ih ƀuh phung nao ti anai, lĕ ih ƀuh phung nao ti. Anŭn yơh. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai anŭn, sĕ si ƀuh, ƀuh ƀuh yơh. Nao lĕ kơ ƀuh yơh. Phung arăng krư̆ mơ̆ng IDC, mơ̆ng Việt Nam arăng krư̆ sĭ. IDC arăng krư̆ dŏ kơ jih lĕ hăm phung arăng krư̆ IDC dua phung. Anŭn yơh. Dua phung arăng krư̆ yơh. Yơh yơh. Phung anŭn. Anŭn, snăn anŭn. Snăn yơh jing UN ba. Ƀiădah ƀing ñu pơblŭk ñu laĭ ñu yơh dưi lŏ, ñu yơh dưi ngă ñu prŏng hĭn kơ UN. Ñu pă mă UN, anŭn jing kơ tŭ klei mơ̆ng sĭt ôh. Kơ tŭ lĕ klei mơ̆ng tŭ mlam năm nay či yơh. Mlam năm nay či, anŭn sa čô anŭn. Anŭn klei mơ̆ng tŭ mlam jing pô lơ. Ñu jing luar, lĕ ñu jing iâu ñu mơ̆ng Việt Nam tê. Lĕ jing tŏ, brơi ngă ñu tŭ, anŭn ƀu mơ̆. Brơi kơ ƀu kông čơ ƀu, tŭ kơ luar. Snăn mơ̆n, jing jang klei, arăng klei brơi luar, brơi luar, sĭt brơi dih. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh. Sĕ brơi hưn. Lŭk đa sang pi pi ñu nao brơi. Anŭn yơh. Hưn, ngă lŏn lai tŭ brơi. Hưn brơi tŭ juă brơi. Sĕ sĕ kơ mơ̆ng nơi kơ video yơh. Ih brơi Việt Nam. Cộng sản nó ngă cộng sản dua video. Kâo pioh. Kâo hưn video. Snăn, drơi hmâo tin tức rõ ràng. Anŭn yơh. Ñu huĭ, huĭ anŭn tăm huĭ. Nao khă, brơi, brơi đaŏ Aê Diê. Anŭn yơh. Huĭ yơh. Yơh, yơh. Ti ƀuôn sang tơdơi. Tơdah ta krư̆ ñu công an yơh. Dŏ phung tỉnh, phung huyện ta. Phung huyện, phung đồn ta snăn. Snăn jing jang rơ̆k huĭ. Drơi kâo kơ huĭ ôh. Yơh, kâo arăng kâo ih mă, kâo snăn kâo anŭn. Jing jang lăng jang lăng. Yơh. Ñu msĕ si khua ƀăng gai kâo blŭ. Yơh ñu msĕ si rai kâo ƀu hmâo čang blŭ klei ñu khăp kâo. Kâo ƀu hmâo čang blŭ klei ñu mă kâo. Yơh leh. Kâo blŭ kâo ngă ngă. Yơh leh. Tơdah ñu ngă ih blŭ tang ih blŭ. Klei pô ñu blŭ. Si ngă bruă ñu blŭ ih blŭ kâo. Kâo blŭ đĭ, ñu anŭn msĕ si ñu laĭ. Mơi ƀing ta, ƀing Yuan, ƀing Yuan, ƀing ta, ƀing Yuan mă. Ih čang Yuan mơi, ih čang ngă bruă cộng sản mơi đĭ yơh. Brơi cộng sản thâo ih. Bruă cộng sản mơi mâo ta klei pô ih nua. Brơi cộng sản thâo ih. Anŭn yơh kâo dê ƀă. Yơh, yơh. Snăn, jing klei anŭn. Ok. Kâo ƀu mâo kơdŭn ôh. Kâo tơdah yê hơdip, kâo jao jing teh ră kâo. Yơh leh. Kâo ƀuôn sang, kâo jao ƀuôn. Phung thâo săng ñu bli srăk kâo, bli srăk ih wan. Brơi mơnuih jao ni. Kơnơ̆ng ih yơh klă, mơ̆n ah, kơnơ̆ng ih yơh klă dai ah, kơnơ̆ng ih yơh klă ni ah, dua mơnuih. Ngao mơ̆n mơ̆n tang. Arăng mĭn mơ̆n. Yơh, kâo yơh. Snăn yơh, kâo ƀuôn sang dai. Ok. Anŭn mơ̆n. Yua anŭn ta abih bang bruă ta ngă lŏ khă dah ñu ƀu hmâo prăk mah ñu djru kơ ta ta mơ̆, samơ̆ ta hơ̆k mơak ñu thâo bơni, ƀôdah thâo lĕ kơ ta tơlơi ta mơak mơ̆ čuh lŏm đai, ñu huă mưč huă ñi kơ ta. Ih ƀuh yơh. Sĭt arăng iâu mơ̆n anŭn sia anŭn tê. Ơ lah. Tê. Kâo kơ anai anŭn ƀuh yơh. Anai kơ mâo ta kơ mâo gih kơ prĕ prĕ. Anŭn yơh yua tê. Anŭn yơh. Prĕ prĕ. Ih ƀuh yơh, sĭt lah. Ƀing arăng mâo mâo ƀing ni, anŭn jing bruă čih. Arăng mâo kơ konsep ñu laĭ kơ anai, tlôn tĭp tŭ, mơ̆ng anŭn, ba ba, ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn, si ngă mâo wĭt tơña. Dah wĭt tơña ƀu sang dih. Anŭn yơh. Anŭn anŭn tlôn Yuan dih, brơi Yuan dih dih. Anai, mâo wĭt tơña đuaĭ. Ih ƀuh yơh. Sĕ snăn. Tlaih lĕ ngă ih, pơnah mă jur lĕ. Nĕ mă tlaih lĕ. Drơi tlaih lĕ ngă ih. Tui anŭn. Yơh leh. Yơh, tui anŭn jing tui sĕ yơh. Kâo dê anŭn. Ok. Yua anŭn ai ñu pha ria, ƀu hmâo pha ria, ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta hơnai ta dŏ, ta dŏ tră tị nạn anai. Yơh. Ta dŏ tị nạn čar Thái anai, anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta lĕ ƀơi UN, yua hơget lĕ. Ñu kiăng hmâo tơlơi pơhing. Bah, anai yua lĕ anai. Snăn anai wă, yua lĕ lĕ. Kiăng hmâo tơlơi pơhing lĕ, ih ƀuh mơ̆. Ñu lŏ kŭp hồ sơ kiăng hmâo tin brâo hĭ ta hmâo. Dŏ kơ lŏm ban nanao ih tơ ñu. Tơ ră anai tui hĭ ĕp, hiư̆m pă anai hmâo mă tơlơi pơhing. Hĭ ta hmâo tơlơi pơhing, pơhing ta mơ̆ pơhing ñu kah. UN lĕ ñu mă bruă kiăng tơlơi hrăm ar. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă kiăng tơlơi hiăp ôh. Ƀu djơ̆ ih rơ̆k lŏm ban ôh arăng chấp nhận ih. Arăng ƀuh, arăng ngă sat ih anai. Yuan pia nói có sách mách có chứng kah, arăng thâo krăn arăng ngă sat. Yua anŭn, mơ̆ng anai bơni ih wai ñu hmâo mơnuih iâu rơkun tak ƀiă anŭn, ih ri pơpăng dŏ pĭt ƀôn sang, ƀơi pla ta kơ ƀing.